Latha a bha seo, bha Dòmhnall agus na sìthichean. Bha fear a bha seo, is 's e Dòmhnall an t-ainm a bh' air. 'S e bodach a bh' ann, 's bha croit air a dhruim. Latha a bha seo, bha Dòmhnall a' coiseachd a-mach sa choille. Agus fhad 's a bha e a' coiseachd, chuala e ceòl. Stad e, is choimhead e eadar na craobhan, is cò chunnaic e ach na sìthichean, is bha iad a' dannsa 's a' seinn. Diluain, Dimàirt, Diluain, Dimàirt, Diluain, Dimàirt. Dh'èigh Dòmhnall a-mach, Diciadain. Leum na sìthichean a-mach, is rug iad air, is thug iad gun rìgh aca e. Thuirt rìgh nan sìthichean ri Dòmhnall, Chuir thusa crìoch bhrèagha air an òran againn. Dè tha bhuat? Airgead? Òr? Chuir Dòmhnall a làmh air a dhruim. Thug rìgh nan sìthichean an t-slat-dhraoidheachd aige a-mach, is chuir e air druim Dhòmhnaill i. Dh'fhalbh a' chroit. An ath latha bha Dòmhnall a' coiseachd air an rathad, is thachair e air a' choimhearsnachd aige. 'S e amadan a bh' ann, 's bha croit air a dhruim cuideachd. Dh'fhaighnich e do Dhòmhnall, A Dhòmhnaill, dè dh'èirich dhut? Tha thu cho dìreach ri slat-iasgaich. Thuirt Dòmhnall ris dè dh'èirich dha. An ath latha bha an t-amadan a' coiseachd a-mach sa choille, is chuala e ceòl. Stad e, is choimhead e eadar na craobhan, is chunnaic e na sìthichean, is bha iad a' dannsa 's a' seinn. Diluain, Dimàirt, Diluain, Dimàirt, Diluain, Dimàirt, Diciadain. Dh'èigh an t-amadan a-mach, Diardaoin. Leum na sìthichean a-mach, is rug iad air, is thug iad gun rìgh aca e. Thuirt rìgh nan sìthichean ris an amadan, Mhill thusa an t-òran againn, is a-nis tha mise a' dol gad mhilleadh. Is thug e an t-slat-dhraoidheachd aige, is chuir e air druim an amadain i. Is chuir e a' chroit a bh' air druim Dhòmhnaill